with another man. Men are like that. They are jealous. I told you about mine. He said, no, I cannot bear it because of the call wey dem dey call you for Facebook. I said, okay. But this is what I love to do. I love to help people. Any way or any form I can help, I want to help people. If you go to my YouTube, you will know. I talk about creams. If you want to tune your screen the right way, nobody's telling you what to do. But let me just show you how to do it. How to cook, how to dress. I do all those things. It's what I love. You understand? I told them, I said, there's a comment I left on my Facebook. I said, if Harry left the crown, left the title, left the wealth for a commoner, for a commoner to become a commoner. Indeed, love is sacrifice. So you as a woman, you should learn to sacrifice for that man, that this man loves me. I really want to be with this man. I really want to share the rest of my life with this man. You can still get married and still work and have a house. You can still get married and still work and support your family. Woman and sometimes one my body, my stay, yeah, we don't live in it. At the end, you're still gonna live in the house your husband, because men, they have pride. The one wey go take call your house, go stay, you go say, "Mo go hotel." Because of that pride, they are built like that. At the house, that four flat or two flat wey you build, wey you feel say you build for your papa, wey you build for your mama. At the end, who will stay in it? Them, they will stay in it. But you, if after they are gone, how are you going to stay in it when you are here? And sometimes, majority of we are not even planning to relocate back home. Because everybody know the way the country be right now, no be where dem dey relocate go right now, this particular time. So what are we talking about? Why I see some girls go dey tell man say, "Oh, you need to build me a house first. You need to do this for me. If you don't do this for me, I'll go road work." There's disease everywhere. There's disease everywhere. Something can happen. Oyibo fit carry you, go shoot you. You don go be that. How you want to build the house for your mama? How you want to buy the car wey you want buy for your mama? You want to put yourself at risk just to please them. But when you are gone, they're still gonna live. They're still gonna live ahead. Who go ever talk say Brenda Fassie go first die before Nelson Mandela die? Nobody. He was singing, he said, "I will die for my president. I will die for my president." He said he go die for Mandela. But he first die before Mandela die. That's life for you. So when you begin to say, "Oh, do this for me first, do that for me first, do this one for me first before I marry you," it becomes a problem. Because the time when you take all those things, the men no go dey there again. The men no go dey there again. Because no man can wait for you 10 years. Maybe you are 20 something. You just say, "Oh, you're young. We can start a family together. We can do this. We can do that. Let's see if it work." You understand? We can do this and do that. But how many men go wait for you, make you go do okpo work, come back after years, come marry you? E no work. Even though he marry you, e go be like say you dey live in bondage, because one day when you make am vex, he must use that thing laugh you. That's why I always tell my guys, I say, regardless of what, any man wey ask you say how many people you don date, tell am say na three, na him make am the last one. Even though say you don sleep 200, you don sleep with 200, you don get 15 sugar daddy. Tell him like that. You understand? Tell am say na only three people I don sleep with. Na you make am be the last person. No man, stop giving men that ultimatum. Stop telling men, "Oh, you have to get me this, you have to get me that in Africa before I marry you." No man will want to wait. No man will want to see you doing that and wait for you. After you don get, now say, your mom, your dad, your mom probably, she was working when she met your dad. She did not do prostitution. Probably not. So what makes you think if you tell her that today, this is what I'm doing to get you a house or this, it's not her mom that will upset it. You go say, "Gwali win and look for a job, look for handwork." And when you marry, you can still build yourself a house. When you marry, you can still buy yourself, your mom a car. When you marry, you can still do all those things you want to achieve. Fine, it's gonna come slow. But it's better to be slow that you get peace of mind than say you no get peace of mind. You don't know when your next meal coming. Say if you no go street, you no go see chop. If you no go street, you no go see wear. Inside cold, na you go gather fire. If you see them, majority of them, fire don chop their leg finish. I say kudos to people wey do am, wey stop, wey start normal job, wey marry, wey carry their brothers come build for back. Kudos to them. Kudos to the girl wey dey street right now. Kudos to everybody. I dey pray for them. And you can see, if you dey follow me, you notice say I say my sisters on the street. I keep praying for them. Inside this cold now, some of them, with this coronavirus, some of them still dey street. Their boyfriend don say you must find money go. Any man wey tell you say make you go street, make you take bring money come for am, make you take eat, whereas him dey inside, he doesn't love you. He no love you. If he love you, if he love you, no go gree make another man see your body. So any man, I talk about one story. The girl go comot, do everything. The guy run go Germany. Maybe he no dey talk to one girl for Germany. He come say, "Oh, Germany man buy now, you run come." But I told him, I said, "Don't accept the boy." Because if he still see something better than you, he go still leave you. I told you guys, say a man can hold on to a relationship. Not because he love you. He can hold on to a relationship till he find the one wey better pass you. And immediately he find the one wey better pass you, go dump you, pick that one wey better pass you. Yes. The way e dey for man, na so e dey for woman. Yes. The way e dey for man, na so e dey for woman. A man can hold on, a woman can hold on to a man because e dey support am, e dey send am recharge card, e dey take care of am, e dey give am money for African food. E can hold on to that relationship for a better man to come. Even though say 2 years, that's why you see some people 2 years, 3 years, the girl go, he and him go date. He go just meet new girl. 6 months, he don born. 6 months, he don marry. 6 months, no, sorry, 6 months, he don marry the girl. He don go rent house with the girl. He don start life with the girl. Because he was holding on to you for a better one to come, a one that is better than you. But you as a girl or as a boy, you refuse to see it. That's why there's somebody that called. I said, "The girl does not love you. Change lane." I told him. I said, "Change lane." You dey friend girl for 2 years, you never touch her. I said, "Change lane. Change your lane. There's no road there." And men, love your wife. He said, in Ephesians 25:20, he said, "Love your wife just as the way Christ loved the church." Love your wife like that. I think, yeah, in the book of Ephesians 25:25. I'm coming. This is my Bible and a Jehovah Witness, so I don't care. I don't care. I'm coming. I marked this when I saw it. I was dumbfounded. I said, "Come on now." Open to the book of Ephesians 25:25, right? Ephesians, no, no. Ephesians 6, no, Ephesians 5:25. Husband, Ephesians 5:25. You can see I've marked it here already. Can you see? Desmond, how are you? I'm sorry, my phone worries. Ephesians 5:25. He said, "Husband, continue loving your wife, just as the," oh, come on now. Just, I'm coming. This phone is ringing. Let me send a message to this person. I'm coming, guys. I'm so sorry. So that it will not be cutting me off anymore. No, now I won't switch. I want to switch. Oh, I can't switch. Oh, sorry. You understand? I'm sorry, guys. So he say, "Husband, continue loving your wife, just as the Christ also loved the congregation." Congregation for Jehovah Witness na congregation, but for Pentecostal na church. You understand me so? And no be say e go for this, e go for, come on now. You understand? He say, "Husband, husband, love your wife. Na so e still go for women. You understand me? So, but when you no show all those things, how the man go take love you? How the man go want to be with you? When you dey tell the man say, "You must buy house for me. You must do this one for me first before I marry you," or before this one. Come on, e no dey work like that. So our Europe girls, make we stop all those character, make we stop all those behavior. Stop it. It's not good. Emma, say you go dey tell man first, say, "Build me house, build this." Sometimes the house, we don't even live it. How many people wey our brothers and sisters wey build four flats that time, at the end, wey relocate, go back house? How many? All those houses wey they build, how many of them relocate, go back house, go live for the house? Inside 100, three or four or 10, na relocate, go back house, go live for the house wey they build. Some of them, their children don't even know whether they build house. But you forget say your ma, your pa don live their life go. Your father and your mother, they don, probably your dad is 60 something. You no go fit live for another 60 years again. Highest, another 20 or 15 years. I no dey curse your father. You understand me? Sorry, sorry, sorry. Yes, na English I dey speak now. Speaking English now. You understand me? You understand where I'm coming from? You understand where I'm coming from? So our girls, stop having that mentality in your head that, "Oh, this man have to do." Your father don live a life. Your mother don live a life. If marriage come and you find say this person you love am, marry. You know that, "Oh, this person, I can easily deal with him." Deal with him in the sense that the man character, the way they do things, or you can bear it. Marry am. You can still get married and still achieve all those things you're going to achieve. You can still get married and still build the house you want to build. You can still get married and still have the car that you want to buy, the car you want to buy for your mom. You can still get married and do all those stuff. So don't give the man ultimatum, "Oh, you must do this for me, you must do that for me first before you settle down, before you get married." It's wrong. Don't have that mindset. That mindset is bad. That's why you see our Europe girls today. They are 35, 40, 45, 50. They are still not married. Maybe she don turn single mom for two or three different baby daddy. You understand me so? After all the wealth, after all the houses, after, when there's no man for you to enjoy it with, is there still wealth? There's no wealth anymore. That companionship, sometimes you need it. Somebody wey you be like say you dey as you pour your anger on, you know they sweet you sometimes. "Don't touch me! Oh, I'm not," you can just tell him, "I'm not angry. I'm not, I don't know why. I'm just angry today." You tell am say, "No touch me." Go, "You know, honey, it's okay now." He go still pet you. Those kind thing. Sometimes you miss it. You miss it. You miss all those things. That companionship. Say as you just dey come from supermarket, somebody dey domot wey go help you carry am go up. All those things. You miss it. Your children disturbing you. You miss it sometimes. If you build a house, build all these things where the husband no dey, it's useless. When there's no man to share it with you, because God honor marriage, God bless marriage. When there's no man to share it with, the wealth is useless. The wealth is useless when there's no man to share it with. It's useless. So if you see opportunity, you see man wey you know say, "Okay, this man, me and him fit relate. Me and him fit come be husband and wife tomorrow." I no say no build up. Go ahead and get married. Go ahead and get married. You understand me? Go ahead. Hello, good evening. Hello? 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 The network is bad. Call on WhatsApp. If you want to call, I prefer you call on WhatsApp. 'Cause I don't know what's wrong with the network now. Hello. Hello, good evening. What's your name and where are you calling from? Hello. Hello, talk louder. I can't hear you. Hello? Hello. I can hear you. Talk a little bit louder. Call me back. The network is bad. Call me back. If you want to contribute, call me back, okay? Okay? Network is bad. The network is bad. Abi una send me like, una send me like a recharge card now. Una see use and do Valentine for me as I no dey come live tomorrow. Why there's be recharge card go many ah? Me one person buy me like a card now. Like a card 5 euro. Eh? Why the recharge card man? Why the yawe Valentine man? Eh? Una buy me card now. Recharge card. I need like a recharge card. Like seriously. I will say this person dey that I would have flashed him back. Me no dey feel say I just carry cut call. Please, if you want to call, I prefer you call on WhatsApp. It's more better. Call on WhatsApp is far better for me. Okay. So as I was saying, thank you. Thank you so much. Yes, that's why, yes, that's why I always want us to talk about sometimes. Fine, we're gonna do the hookup, but let's talk about the reality first, because majority of our girls no want settle down for Europe. They go see boy, they don't want settle down. They tell am say, "I want be that of Nigeria. I want do this one. You give me 2 years, make I take do okpo first before." Which man go come wait make you go do okpo first before you come marry him? No man. No man go wait make you go do okpo. Any man wey wait, you know say the man no love you. He no love you. Man that loves you will not want any other person to touch you. Man that love, he no go even want make other person. Maybe you ever dey bath for bathroom, a friend use mistake waka enter. The thing go pain am for body. Talk less say another man go just, he go, you know say another man. Okay, how many girls, how many of our girls before wey go get guy, if they get guy, they go go work. If they go work, the guy go ever come. You make the little things I do be like Celebi. Hello. Hello. Hello, good evening. How are you doing? How's everything? Hello. Hello, I can hear you. Turn down the volume of your TV set or your appliance you're using to watch me. Hello, good evening. Good evening. What's your name and where are you calling from? Hello, good evening. Good evening. What's your name and where are you calling from? How are you? I'm fine. Name? I can hear you. Hello. Yeah, and you? What is your name? I'm live. Do you know I'm on Facebook Live right now? You want to contribute or you want to ask me about my name? Oh, okay, sorry. Okay, your program is nice. Thank you. I really appreciate that. Thanks a lot. Yes, you tell me true. Thank you. Yes, I'm Gambian, but right now I'm UK. Okay. Okay, thank you very much. I look at your live every day. Thank you. Thank you. I really appreciate that. Thank you very much. I'm live right now, okay? Okay, thank you. Bye. You're welcome. You're welcome. Ya riego na ya wetin wicked, eh? Obi Gambe ya riego na ya Nigeria get so. Nigeria get so. Nigeria get so. Nigeria get so. You dey London, me I dey Italy, eh? No be control. I hear dey talk, talk, talk. You go dey pay my rent. If you reach, na ciao for you. They'll say I wicked. Nigeria girls not good. But look at what you're doing. I'm live here. You're saying, "What's my name?" Eh? But nevertheless, sorry, sorry, sorry. Somebody was trying to call and they will call on WhatsApp. I'm sorry, guys. Oh, now this woman, oh, may I pick a call? Let me call her. I don't know if she's live. Una send me card now. Why una no want send me card? Ma Francesca. Hello, auntie, good evening. Good evening. How body now? I dey fine. How you dey? I dey fine. I dey house, so I dey house. If you want buy anything, I dey house. Ah, na mama say they want buy something. I dey house. I dey house. No problem. Hello, may I ask you whether you get her first? Good evening, oh. Good evening. How body? How you dey? Wetin you dey? Wetin you want buy? Eyeshadow base. Eyeshadow base. Yes, I get. But you fit use concealer for your eyeshadow base, no problem. I fit concealer for my eyeshadow base. Yes, you fit use concealer for your eyeshadow base. Now for you to buy that, you know that foam now. All you need to buy na that small foam. If you buy that small foam, after you don put that your concealer, that your light concealer wey you take contour your eyebrow. Na for you to come use that powder take, yes, na wetin you do. No worry, no worry. Later, okay? So as I was saying, I'm sorry, guys. I want to do business too now. I need the money. I need to pay rent. Light bill. This light wey you dey see so, I need to pay. So as I was saying, you understand me? So if you see something like that, wey you go dey tell man say, "Oh, give me a year, make I take go do road work. Give me 2 years, make I take go do road work." If the man agree for you, he no love you. You see all those our sister that time wey be say they go go road work, their husband go dey house before he come wey, "Honey, gbepure me o, honey, do this one for me o, honey, boil rice for me o." How many of the relationship now still dey inside 100? How many still dey? Immediately the boy don fit marry, build house, do this one. At the end, the boy dey always leave the girl. At the end, the boy dey always leave. One day, the girl go just come back from work, the boy no dey house. His phone no dey go again. At the end, the boy always leave the relationship because he cannot handle it. When you just know say a woman wey you want marry for house now, this he don do. But some really love you because, oh, you dey genuine or this. But it becomes a problem for so many of them, say, because of the thing wey you don do before. You understand me? Because of this wey you don do before, it becomes a problem for so many of them. Fine, some boys dey wey no care. They fit marry woman wey don fit do that job. They fit marry woman and move along, move easily well with her. They fit do am. But it becomes a problem for some of them. They no go fit handle am. Say woman wey they call their wife, woman wey they want marry for, say another man dey touch am. Be na Oyibo, be na Senegal, be na Gambia, be na Cameroon dey touch am. No, they no fit handle am. They cannot handle it. They cannot see themselves. And that's why you see say when you give them that kind of ultimatum, he go tell you say, "No worry now, make you just dey go. I go find that person wey ready." That's why I dey talk, when the house don come, when everything don come, husband no come, oko. All those what you have, you need a man to share it with. You need a man wey una two go, your soulmate, your life partner. Wey una two go even gossip una neighbor together. Everybody go chewe face in the morning. Hey, kai star, but you and your husband don gossip the person for night. It's that relationship. You understand me? So if you meet person wey be say he ready to marry you, he ready say, "Oh, make we settle down together, make we start a family together." No say because say I never build house for my mama, I never do this for my mama, I never do that for my mama. I know say your man send you come here to come better her life, to come do this one. But think, your man do work before he meet your father. No, probably many of them, no, they just dash them to our father. I say, "Take, we dash you as wife." Na our father disvirgin am. Or she don fit friend one or two people before he come meet our father. They'll start to dey born you. So what makes you think say she go happy when you tell her say, "See, see, see what you dey do before you want build a house"? Many women no happy. Some of them no care. So far, make you bring money come house. Some of them, before you ever come, if you no get papa, you go get young boy wey go dey sama. God forbid, your mama, you go dey sama your mama. One year boy wey go dey take care of am for bed, go dey give am money. Many of them. Many of them. So no say because of one relationship here and there, you want build house first, you want do this one first before you marry. No talk so. If the boy just come, grab it, make it, because God fit say na your soulmate, na your life partner you meet that particular time, because say you want build house for your mama, you no come marry this person, you no want be with this person, you no want start family with her. It affects you in ways that you will not understand. For now, it's okay. You are getting the money, you are going to the street, you are making the money. Latest hair, bone straight hair, you know, nice makeup, eyelashes and the rest. But think about it 10 years from now, 15 years from now. Wey be say the men no go dey talk to you like that anymore. The men no go dey find you attractive anymore. Think about it. You understand me? Think about it very well. Before you make any decision, when a man come, say, "Oh, I want to marry you," let him. Let him. No give am say, "You must do this one for me, you must do that one for me, you must do this one for me, you must buy house for my mama, buy house for my younger brother, do this one, do that one first before me and you marry." No. No. If e be say, tell am, "Honey, if e be say you wan marry me, one thing wey I wan make you do for me. Allow me dey work. Morning work. E be say dem dey clean step in the morning. E be say that step wey dem dey clean in the morning, every month dem fit dey pay for 400 or 500. So that you still get time for your husband. Or you go gree, make I marry, make I dey work Badante. Badante wey be say, you see some Badante na night. You come back in the morning. You understand me? So make I dey work Badante, even though say na 800. So I fit dey take care of my family for house. Your husband can say, okay, honey, no problem. So that I fit still dey pay, help you take small, small bill. Light bill fit come. Before your husband talk, you go pay. Because after all, you dey receive your own salary also. Water bill come, go pay. After all, you dey receive your salary also. Okay, honey, dey pay the house rent, make I dey pay water bill. I fit still take care of my family at home. Okay, if you come talk say you no work, honey, if you say you no work, carry flat for my mother, make dem dey stay. Every year you see flat of 500,000. At least the man wey come pay 500,000, before the next 500,000, you go still gather another 500,000. Then if you see dey get, then dey see small, small mangolo wey dem dey throw 1 euro, throw 2 euro, throw 3 euro. In case anything happen, you fit say, okay, take carry them go hospital, take do this one, take do that one. Because problem wey dey Africa, my dear, e no dey finish. As long say na family dey call, one problem or the other must come wey be say na money. Problem wey dey Africa, efo, erie, e no dey finish. It will not finish. E no dey finish. Because if you see am, you from one dey enter another one, you from one dey enter another one. If you say make you dey solve problem wey dey, as you go dey 50, you never marry. 55, you never marry. And you see some people that dey listen to their man wey dey Africa. No be say you no listen to your man. No be all you go listen to. Why? They don't know what is going on in Europe. They think it's easy for us in Europe. They don't know half of it. Half. They just think, okay, you send 100 euro, it come as the money big. Oh, it's easy for you to just get it. And whereas that 100 euro, sometimes you go work hours. See the care worker wey dey work for that old woman. People were leaving nasty comments for her. Do you think it's easy for her to have that patient? Say the woman pour spit for her eye, hold knife towards her. Find they were dancing on TikTok. Yes, na old person she be. She fit dey super sweet right now. The next thing na anger. So una dey mind the way comment una dey leave. Pour spit for the girl without no reaction. Pour spit for the girl face without no reaction. That particular time, I would have eat the woman raw. That particular time, wey take pour spit for my body. If na me, the woman have patience. I for chop the woman alive. Because me, I hate racism. The woman is a racist. It's a racist. I hate racism. I hate it with everything. The woman have patience. Oma mwa beda, oma move. Abe omu die, oma move. That woman have patience, have courage. That is our African woman I want to be seeing all the time. The woman have patience and courage. No be all woman go fit bear that kind thing. Me, I no go fit bear am. Me wey dey talk to una so, I no go fit. If I no do anything, I go just fit pack my bed. Na that day I dey resign. As I call, I say, "I'm going to tell your daughter." I no even say, "I'm going to tell your daughter." Before the daughter go come, he go meet only mama for his house. I tell am say, "Come carry your ma o. Come carry your ma. Your ma dey house. I don resign. I don quit. I quit." But you see, some people were leaving comments, uncalled for comments for her. Uncalled for. She's doing her job. She's just doing her job. So, okay, any man wey see that kind of woman now, if you see say the girl is single, tell me man wey no like approach that girl. You can see the way she handle it as if nothing. If any single man dey here, you get opportunity to meet that kind of person, why you no go meet that kind of person? Why you no go give it a try? Babe, I like you. Why? You can see her patience. You can see a patient in her. No Nigeria woman, most especially my Edo people. I don't know where she's from. I don't know. You see my Edo people, none of them go get patient like that. That old woman, they go dey beat her or one thing or the other. Why a man no go see that kind of woman date am? He no tell am say, "Come build house for my mama first. Come build Hummer Jeep for my father first before I go marry you." Or if you no gree like that, allow me make I dey go road work. Up where winner. You no dey work. As the boy dey work, dey take care of your family. You no fit work, take care of your family. Or find one business dey do. I thank God say Italy get leniency for us small. Say you fit even dey house dey do your business. You can even do your business online. You can even do your business online. So that's why if I see some people wey dem dey give man, say, "You must do this for me first," or "You must do that one for me first," or "You must do this one for me first before I go." Come on now. What of say, make we turn am opposite around now. You see boy wey you love, and you really want settle down with this boy, and you really want make this boy know say, "Oh, I really love you, I really share you." He go tell you say, "No, he wan go marry Dede first. Give me another 8 years, 7 years. Make he marry Dede, get passport before he go come back to you." You go wait. Or he go say he wan do the whatever first. Because right now, some men dey use back dey do am. He wan go see go do am first before he come marry. You go gree? So what makes you think it's okay for you to tell man say, "Make he wait first"? You understand? "Make he wait first. Make you go do road work come before he go marry you." Which man go stay? If na your brother, make we talk am say na your brother at that particular time, you go gree? If na your brother, na your elder brother or your younger brother, one girl go tell am say, "Wait o, if you no wan build house for my mama, you no wan buy motor for my family, you no wan do this for my brothers and sisters, you no wan pay for their school fees, you no wan pay for this thing, leave me. Make I do road work before I can marry." Na your brother, woman dey talk to like that, you go gree? You no gree. What makes you think another person else brother will accept it? What makes you think that? What makes you think another body, another person brother go accept it? No, no, no. That's why you see a lot of men are single, a lot of men are single, a lot of men are desperate to meet the right person. Because sometimes you go even meet girl, you go begin get doubt because of what is going on, because of what we see on Facebook. You go see, go begin get doubt. Is she the one? Is she not the one? You go dey fear. No be say no love you, you go dey fear. He's afraid. Not that he doesn't love you. He's afraid. Because of what they see or because of what they hear some women talk. You see some people wey you come tell them something, go tell you, "You mean am?" You know why they tell you, "You mean am"? Wetin you tell am shock am. That's why they tell you, say, "You mean am?" Never hear wey some men go tell you, "You mean am?" That means say the thing shock am. That's why they tell you, say, "You mean am?" So when I see some girls begin to act like this or behave like this, I wonder, say, "Come on now." Fine, I mean, we're not really marriage. I mean, we're not really late to marriage. There's no early come, there's no late come. I said that before in 2 weeks ago. Yeah, 2 weeks ago in my video. I said when it comes to marriage, they no dey see person quick marry, person no quick marry, or person quick born, person no quick born. Because I iron him one. Whoever talk, Obama that was born of a black woman, a black parents were raised by a white woman, will become the president of America today. Nobody would have guessed it. Ọmọ Ogbe, iwe di ori nokpa. For marriage, when it comes to marriage, person can marry at the age of 25, at 30, he divorced. You understand? With two or three kids. Then you see person wey marry at the age of 35, he go dey marriage for a lifetime. It's possible. So the marriage, amie, arerere, amarerere, arerebie, amarerebie, ero. Fine, it's good for you to have your children on time. So like, if you don't dress come out, they say, "Oh, he boyfriend, they were no," they no know say na your son, or they no know say na your daughter. Fine. But if you ever ama abiosi na mi ukpo. You understand? You know say because of this one do one now, I go do one. Because of that person do one now, I go do one. No, it doesn't work like that. Doesn't. Doesn't work like that at all. So my girls, wanna learn to dey have that mindset. Remove one for your mind. Remove that dirty mindset for your mind. Say you must have a house, have a car before you get married. No, don't have that mindset. I can still see people that are here that are doing great without them not having a house. You know, they remove one thing comot for their body. They will even go Nigeria for visit. They don't care whether they get house for Nigeria, whether they no get house. They go stay for hotel. After that 2 or 3 weeks wey they want stay, they don see PM, they don comot. Okay, if we ever talk now, what is there for us to write home about now? You see wetin dey happen for Lagos. What is there for us to write? Ewo ne coins ye. When I notice, ewo na mi coins. A coins, coins. I mean, ewo na mi coins. When I notice, ewo na mi 5 naira notes. 5 naira notes. Igi mano, but who came here? Ewo ni tojo duku abi toji yeke. Have you ever seen them? See our boys, our girls, they rush, they go Turkey. Ewe yan ga ma yan ba. Our boy, we were willing to do anything to enter Europe. We were willing to do anything to come to Europe. Pass the Sahara Desert. Meet different people. See dead body for road. See dead body for road. All those things. On top of that water. Have you ever sit down and say, damn? But you see some people will say, come on now, let's sit. Let's sit down for a while and think about all these things. Let's just talk about, let's take a back a little bit and think about all these things I just say right now. In one gbele ba.